Ostréliya asé, Iuróp kantrí asé, Pakistan asé, Bangladec asé, Indhiya asé, Thailen asé, Malécia asé, Cina asé, ze honó dec eriya, ze honó dec agottún decót mazé hoóda, honó hoóda setél nóoité, hon decót mazé é decor zubanoré bair goijjíl, añáttun yián ekkurí zainto mone hoór. Bangladec age ki accíl? Pakistan amol accíl, Bangladecór mazé soillíl de Arobi hotá, Pakistani hotá. Bangladec zettót zuddó goríyaré zettót cádon goijjé, tói baade yíanor mazé buijjó né ki Bangla báca, Bangla zuban noillé de. Yíaiyó, añárattún Arkanor mazé zettót añára Ruáingga de yían fura duniyaiye safut goijjé, safut gorér, sábut óiye. Añárattún age náki nizor dec loibolla kucíc gorá foribó, náki nizor zubanor elóm toiyar goríbolla cectha gorá foribó? Aññí yían báfi nofarir. Ar dui lombor fath, dui lombor fath óilde zedún niki añára Ruáingga así, edúnottún náki Ruáingga bonibólla foros, náki Ruáingga bonibólla foros noó? Yíanor juab di aiccó. Añárattún zodi ke Ruáingga zodi ke bona foredde óile, añára zodi sóiyi Ruáingga óile, añárar maa baf Ruáingga óiye de óile, añárar dec Arkan óile, añárattún Arkanolla ki gorá foribó? Ruáinggar nam yían thíka rakíbolla ki gorá foribó? Yían ekkurí hoiyai faille bicí behétor óibo. E añár buzá motafek, zana motafek. Añár buzá motafek, zana motafek, añáttun age Ruáingga zuban, Ruáingga elóm ibá forar age añáttun nizor decót mazé zaiyaré janmal hóros gorí nizor rait, nizor azadi, nizor cánti, nizor dec hásil goríyaré é decót mazé zodi ke añára zodi ke hókumot salai farilé añárar Ruáingga elóm ibá añárattún hazot aibó de. Noóile hazot no aibó. Ziíne niki Bárot decór mazé lidar kualar Mog loiyaré mili táka foribó, añára maramari nosái, dóradóri nosái. Eén hoódde híinolla agottún alem uluma ókkole abas tuló. Mog toi baade añára zedún niki alem uluma báiyain ókkol asé, añárar serak alem uluma hoóde híin. Híine zodi ke nizor Arkanolla zodi ke kucíc nogorédde óile, meénnot nogorédde óile, awam ókkole ki goríbo? Añárar nobi Muhámmod Mustafá sallallahu alaihi wasallame zendilla niki cíkai diyé, zendilla niki foribólla hókum goijjé, Allaye hókum goijjé, añárar nobi Muhámmod Mustafá sallallahu alaihi wasallame zanai diyé, endilla endilla forá foribó, endilla endilla gorá foribó. Yé híin añárar alem uluma báiyain ókkole, añárar ustad ókkole foijjé noní? Náki éçe zuddór hotá, jáhitor hotá, nizor decór báfar hotá, añárar decór alem ulamaye náki nófa? Aññí de yián de hoi nofarir. Bangladecór alem uluma ókkole ki gorér? Añárar Arkanor alem uluma ókkole ki gorér? Onora báfi só. Ehón Bangladecór mazé dhoóñr dhoóñr alem ókkole hoódde, ek cómazor mazé, ek farar mazé diyán zodi ke mosjid tákidde óile, híin dhoóñr ek hotá buijjón ki óibo, guná óibo hén hoór. Híin alem uluma ókkole zane. Añára fúna mutabek hoóidde eriya. Kiyólla hoilé endilla aññí ezzon loi ezzon añára báiye báiye faijja faijja decótta decótta zodi ke hoijja diyók, nainggári goríyaré ók, fathá fathi diyaré zodi añára zodi ke mosjid zodi síra gorí aró zodi añára juma foridde óile, yíano honódin kabil noóibo en hoór. Yá Bangladecór mazé ek oza hín dehá zadde, ek bollókor mazé ek koda ek koda mosjid, ek bollókor mazé ek koda ek koda modarás, ek bollókor mazé ek koda ek koda modarásá. E hálotor mazé añára forilam. Eiya de Bangladecór mazé saáidde maáni maincó huá motafek, fúna motafek, zana motafek. Fottí bolloke bolloke mosóit, fottí bolloke bolloke mottob, fottí bolloke bolloke hefzohána, fottí bolloke bolloke mosjid, modarasa, endila buli hoór. Ó bázi ól, añára báiye báiye noboniyaré, añára añára nobonir. Allar gór loiyaré kiyólla añára fathafáthi dir. Ó báiyain, aññí honó alem ó no, aññí honó zaniyar bútottún ó no, fúna motafek, zana motafek, aññí hoóidde. Ela yían hoddúr no hoddúr, keén no keén, alem ulum ókkole zane. Añáre ódode alem ulumottún fúniyaré hoóidde. Ar añár buzá motafek, zana motafek, ehón añárattún Ruáingga elómo bad di, éçe fuain foráiyo ek kinare rakí, zedún alem uluma asé, maistor ókkol asé, dhaktor ókkol asé, awam ókkol asé, beggúlun ettefak ettehát óiyaré jáhitor elan gorí, Bangladecóre buzái, beggúlun naraye tokbir, Allahu Akbar hoiyaré Arkanot zaibar ottót mazé añára zodi endila goríle, yían hammán cúndor óibo né? Gór ókkoda bañdíbar age agottún ki kina foribó? Fala toiyar gorá foribó. Zole toiyar goillé yían honódin gór nal noóibo. Falar age zole toiyar goillé gór yían honódin nal noóibo. Fala toiyar óiye, mestiri dhahaile ham noóibo. Fala komfilit óigiyé goi, thúni baade birali adde fari dañca iínoré mojbut gorá foribó, iín zuhar gorá foribó. Iín zuhar goijjó, baade zoloi, baade mestiri, tarfore bañc. Gór o gór solibó, gór o gór asté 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 buijjó né, nal óibo, beráye berá banai óibo. Toi baade gór o nal ói zaiboi, beráyo banaiya toiyar ói zaiboi goi. Baade dhánnal lagai diyaré góror mazé góli faribó. Yá añára thúni kinibar agottún kiyólla añára buijjó né zoloi loiyaré thana thani gorír. Añáttun yián hoitó mone hoór. Fala yó ek kinare eri, faiddañca yó ek kinare eri. Mestiri uggúa dhahai aniyaré góror mazé buá gorá eriyaré bana tolob dile óibo né? Ekkorí hoi aiccó na bazi ól. Agottún thúni toiyar goró, Arkanot zaibolla toiyari ó. Toi baade mestiri adde zolor hotá hoiyó. Añára Ruáingga óilde ekkené gorí cúzuk faile mogor eddékka handa mariyaré añára loi zaigói. Yíanolla añára buijjó né kamiyabir mazé zai no faridde. No dehór eçé yá, añárar hálot sai, añárar salsela sai, ze decór mazé así, e decór mazé ham gorí no faribó hoódde. Zani faron né hín? Ruáingga elóm foriyaré ki goródde? Fala toiyar no goitté buijjó né, zoloi loiyaré buijjó né, thani thani goródde, mestiri dhahaibolla dór foródde. Zedún alem uluma asó, maistor dhaktor asó, awam báiyain ókkol asó, ze niki zander ítara zander, zandi no faredde ítara mal do. Yíanottún uggúa añárar Ruáingga alem sáfe hoiyé, wásor mazé 1300 thiañ, 800 thiañ, 900 thiañ, matá gona racón der dintún. Matá gona 100 thiañ dóro do. Ek góror mazé háñt zon asé, 700 thiañ, sair zon asé, 400 thiañ. Ehón Bangladecór mazé hodún asé Ruáingga? 12 lak. 12 lakor mazé 100 100 óile hodún ó? Bárot decór mazé asé buijjó né 5-6 lak. Ítara zodi ke, maicé zodi ke ze decór mazé asé, e decór thiañ zodi 100 100 dile, hodún thiañ óibo? Dec loite báfa foribó ná ar? Sol no zogoraite bodale harahari dór. Gór thúni toiyar, thúni, salbirali, híin toiyar no goitté mestiri dhakor. Iín hoçé faiyó tuáñra? Hás gorí ekkegorí añáre buzái diyé buli acá gorír, aññí buzí no farir e hotá yián. Eçé Malaysiar mazé agottún selef ókkole marite lamattún fele, felencar ókkol fásong goríyaré oore zaiyaré baade sair dui birali ókkol salaiyaré duwa duwa tak gorí di ottún tin dui salai, tói baade ottún buijjó pappón bicáiyaré baade pelifut bicái diyaré zoli mari fásong gorí fit goríyaré baade luwa bañdí tói baade konkrit di fare de. Felencaró fásong no gorí, duwa ampátó fásong no gorí, duwa tigaiyó fásong no gorí, aré pelifutó no di, bisiyó no bañdí, konkrit dile tákibo né konkrit iín? Ó Ruáingga elómdar ól, Ruáingga siyasotdar ól, tákibo né? Tolattún loti agottún buijjó uoddéke uçá foribó. Agottún thúni toiyar goró, baade salbirali toiyar goró, baade zoloi aní, baade mestiri dhakó. Tói baade bañc kiniyaré berá banaibólla do. Tóile házot aibó, noóile házot no aibó. Buzí faijjó buli acá gorómor, golti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añáttun zodi ke górgan bañdíbolla zodi ke bíça no táile, meçi no táile, aññí falaiyó kinní, salbiraliyó kinní, faidda añcá beggúlun kinní, bañc gas e goza kinní, zoloiyó ainní, mestiri dhákaile has óibo né? Falagín hoçé gañriyúm? Yián báfa foribó. Agottún meçi toiyar gorá foribó. Meçi toiyar gorónor baade fala. Fala toiyar gorónor baade faidda añcá. Faidda añcá, buddár, birali, iín toiyar gorí baade zoloi. Zoloi toiyar gorí baade mestiri. Mestiri toiyar gorí baade bañc. Híin zodi ke goza zodi ke toiyar óiye hoilé gór yián añára zuron diyaré tulí fariyúm de. Ar añára zodi ke mestiri ó dhákaiyí, zoloiyó ainní, beráiyó banaiyí, salbiraliyó kinní, falaiyó kinní. Falagín gañribólla añárattún zaga nái. Górgan bañdí fariyúm né? Yián ki hoiyaré aiccó. Étella hoiddé mor báiyain, mor bazi ól, zedún niki gurúfot mazé asó, e gurúfot mazé bout manúic ókkol asó. Onorár hañsé aññí yián ek hotá aros gorír, rikuwec gorír. Aññí hotá hoiddé hotáginor juab dibá buli acá de ummid gorír. Ehón añárattún théngor tole meçi nái, matár uore sáya nái, dhákor berá nái, zore bizir, roide furir. Fuke hoóñrer, zuke hoóñrer. Héen hálotor mazé añára zodi ke zoloi loiyaré mestiri loi thane thani didde óile, górgan hoçé bañdiyúm? Étella hoómodde mor bazi ól, agottún nizor decólla báfa sinta goró. Baáror decóttun aiyaré muhájar kemfot mazé zulúm gorá cúru gorédde, iínoré rukó. Baáror decór iín kemfot mazé zai zaiyaré hóraf manúic ókkol loiyaré bíri bíri manúic ókkol hotól gorá bad de, iínoré bondó goríbolla cectha goró, Arkanot zaibolla báfa sinta goró. Ar hotókkal tákiyum foror háñce háñce, foror bíça bíça. Gom lager fellá no onoráttun, añáráttun gom no lager. Foror decót, foror háñcot. Ek górottún ek górot mazé zodi ke gór bagilé bicíttun 3 din ador lage dé. 4 din óile mogor bóri baade hokko faibó, bóri zagói. Yíayo añáráre Bangladecór uore añára gór baicí dé, añára Bangladecór uore bodda fuñsá boni giyé goi. Nizor góror mazé fíri zaibolla cectha goró, nizor decór mazé zaibolla kucíc goró. Jan di fari, mal di fari, rot di fari. Mara adde mora sára honódin Arkan no faiyúm, honódin no faiba. Baáror decóttun ziíne niki eçé komiti baner, tonzim bader, folana bader, dosana bader, iín hoddin ó báiyain añáráre suk ban dedde, ítarra bizines kuledde. Holomor duara honó ekkán dec endilla loiyé dé, azad óiye dé, cánti óiye dé, asé né? Añáre dehái di aiccó. Zedún dec niki ehón bottoman asé, hár ekkán dece jan adde mal hóros goríyaré, kún bacái jan mal hóros gorí ítarar dec yíanoré azad goijjé dé. Añárar dec Arkan yían añára ende kúñciye kúñciye faiyum buli tuáñra tháiyo néki? Endilla thárodde ítar buzá gom gorí búl, gom gorí mang. Arkanot zaibolla cectha goró. Kúle Rohingya ettefak óibolla kucíc goró. Buzí faijjó buli acá gorí mor báiyain, hotá yó bec ói giyé goi, golti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum.